O swngcharo no kwthang. Bujinai mankha. For to be carnally minded is death. Roman 8:6 abo se. Swngcharo kharwi tongmani, swngcharni riti nitirokno romwi kwrak khai tongmani, swngcharni joto riti nitino bwkhao chwi tonmani, o borok. But they are Christian. Phiya borok Christian no. Phiya Bible sao borok. Kwthang sabo Khristo kwthangni kokthaino joto thumwi oro tongo. Kwthang. Philippians chapter 4 verse 8. Kubuino khao chobwi toninairok, kahamno khao chobwi toninairok, hamjakmano khao chobwi toninairok, khao suthungwi toninairok. Holy, pobitrono khao chwi toninairok. Borok se kwthang. Aboni bagwi kwthwio ta tongdi. Kaitor boro tong. Kaitor bo jaga tong. O noktharo no. Ang le poriskar no sanai. Kaitor noktharo kwrwi. Isaiah, Jeremiah 7, chapter 7, verse 4. Noktharo Kaitor kwrwi. Nokthar hwnwi Bible o samani abo wngkha nini bwskango. Pilarni, itni, simentni tangjak nok rogo. Jeremiah chapter 7 verse 4. Orono Kaitor bai thangwi malai hin hinai rok borok no khatara. Phiyaba ani bwsak wngkha Kaitor kwtharni nokthar. O noktharno ang hamya khlainani no riya. Sumsok khlainani no ang riya. Roman 6:23. Roman 6:23. A jaga hai hwnwi sao. Tamni sumsok. Sumsokni puroskar. The rewards of the sin is death. Papni puroskar, papni manthai. Jesa borok phano wngthung, pap khlainaini manthai abono bobo kwthwi. Hingkhe pap tamo hin, bahan bwtwi tongmani pap. Joto khorokma porjonto chwng bwsakno bwtharwi manya sak Khristo chini bisingo phai. Karon bini bumung holy. Bini bumungno holy, the holiness God, a God, nini a God ni seleng nwng. A Kaitor, pobitro Kaitor ni, a holy God ni tongthai nwng. A holy God ni tongthai nwng, nwng sak phang bwswk wngna nai de. Nwng bwswk wngnani dorkar chwng. Chwng bobo hai khe chwng samnani dorkar chini bwsakno. Ang actually bwsak him samani, o saka sakani bwsakno samani kok ya. Spiritually bwsakno, spiritually uansukmungno, spiritually naharmungno, spiritually babimungno, aboni bwsakno chwng sao. Chwng tamo bahai khe chwng receive khlai. Roman 8:9 aro sao, je borokni prithibi sakani ja borokni, Bible obono sao, je borokni sago, je borokni bisingo Khristoni phola kwrwi, o borok kwthwi. Denomination kwrwi, organization kwrwi, pod kwrwi, position kichu phano kwrwi, Bible obono sao, je borokni bisingo Khristoni atma, Khristoni spirit kwrwi. Bas, kwrwk khai khwnadi. Je borokni bisingo Kaitorni phola kwrwi, o borok kwthwi. Wngwi tongthung bo Christian, wngwi tongdi jekunu organization ni borok, denomination ni member, poto tongo, haya tongo, ja kichu ban tongde Bible kwthang mwthangnai kokthai obono sao, kothoma kaham obono sao, je borokni bisingo Kaitorni Phola Kwthar kwrwi, a borok kwthwi. Je borokni bisingo Kaitorni Phola tongo, a borok tei sumsok. Praise God. Amen. Je borokni bisingo Khristoni Phola tongo, bo tei sumsok khlaiya. Bo sumsok khlaiya, mane sumsok mane tamo? Bo sumsok hamya o yapri seya. Swngcharni riti niti bai tongya. Abo sai paiya o swngcharni riti niti ang a kokno se sao. Aswk khe bujusi. Carnally, swngcharik bisoi, boto botor jakya, abo arwngbo nangjakya. Swngcharo twi respect manna, swngcharo twi kotor wngwi tongna, a borok bini thani mungsa phano ya. A borok bo obono simi se nai, ani naharmung Khristoni a kwthang. Are, langma Kaitorni o kwthang langmano chwng manya khai chwng chini life tamo wngnai? Chini chwng Kaitorni kwthang langmano chwng tamjagano thwi tongmaya hwnkhai. Thwimani yagulo Kaitor narwknai no. Tabuk se Kaitor bai tongnani jora. Thwi thangmano, thwi thangmani yagulo Kaitor bai tongwinani jora yo. Tabuk se Kaitor bai tongnani. Tabuk Kaitor abono naio. Khristo abono no naio. Nwng bo organization o tong, bo denomination tong, bo church dui tala church o tong, tin tala church, panch tala church o tong, 10,000 jon borok, 1 lakh borok tongo je members a church o, aro ang member, abo de tong, abo nini bagwi mungsa tong. Nini thani obo sima nangnai, nwng tabuk kwthang tongsani. At present, nini o present life o nwng Jisu Khristo no twi de tong. Bono jodi nwng twi tongkha, wngwi tongthung chwng kwrwi, wngwi tongthung chwng gorib, wngwi tongthung chini mungsa kwrwi, hai phano Jisu. Praise the Lord. Hallelujah. Bebak swngcharo manwi ba a borok tamo khainai, bo langmano se mani. That means, Jisu Khristo no manmani. Bebak. Jisu no twi tongma bagwi se. Je Christian rokni je character, je tongmung, aro Kaitor tongmani hwnwi ang kha kaiya. Ang obono no bujio. Kaitor boro tong, kwbangma organization, denomination ni borok no naisik lai khai, norok no naisik lai khai, bong thani dapna na bisingo Kaitor de tongna. Sajarni bisingo Kaitor, jodio sajar no ya, bung puisa na. O phurani bisingo to tongna, o phurani bisingo to tongna, ba ani bisingo to tongna, ha? O phurani bisingo to tongna, o mothani bisingo, o organization ni borok tei khoroksa borokni bisingo to tongna, hinwi naisuk naikha hwnkhe ang a kokno salai saliya. Phiya ba Isaiah 57, Kaitor boro tong hinwi naituk naimale, obono no Kaitor bojak. Naitukdi, Kaitor bo jaga tong.